อย่าอยู่แค่ความรู้สึกเรา Don't just stay with your feelings. รอบตัวหรือว่าในตัว Whether those feelings are around you or inside of you. ไม่พ้นประตูหน้าต่างบ้านโพร่งทะลุความรู้สึกออกไปอีกตาหู Brighten out, penetrate through those feelings. จมูกลิ้นกายใจอย่ามาแค่นี้ The senses, the ears, eyes, nose, mouth, don't just stay within all these things. มาแค่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ Not just staying within the senses. ความรู้สึกที่มันขยับออกจากตาหูจมูกลิ้นกายใจออกไปสักนิดออกไปสักหน่อยอะไรแค่คือแค่ว่า All those feelings which are like a step beyond the eyes, ears, nose, mouth, just a little further away, just a step away. แค่ศอกอะไรแค่นั้นมันไม่พอ This is not enough. โพร่งออกไม่บรรยะมันยัง Brighten out fully. สว่างทะลุออกเลย And the brightness will go through, will penetrate through all. อย่าจับต้องอยู่แค่ความรู้สึก Don't just keep on touching and perceiving the feelings. อันนี้มันวิญญาณสัมผัสมันไม่รอด These are just perceptions. แล้วก็มักจะอยู่แค่นั้นซะด้วย And usually you just stay within those feelings only. โพร่งผ่านตาผ่านหูจมูกลิ้นกายจิตออก Brighten out. Brighten out through the eyes, nose, ears, mouth, and get out of those things. โพร่งออกโพร่งทิ้งโพร่ง Brighten out. Brighten and discard the brightening. เรียกว่าบรรลุแบบไม่มีที่ตำหนิ This is being enlightened without any stains. โพร่งแบบไม่เอาโพร่งโพร่งแบบทิ้งโพร่งเนี่ยนะ Brightening out like you don't try to take the brightness. Brightening out like discarding the brightness. โพร่งออกเนี่ยโพร่งมาแบบไม่เนี่ย Brightening out like no. ไม่มีที่ตำหนิบรรลุแบบไม่มีที่ตำหนิ And then there won't be any stains. This is enlightenment without any stain. หมดทุกขั้น It will be the end of every step. โสดาสกทาคานาคาอรหันตมรรคทะลุหมดเลยพร้อมมันพรึบเดียว The Soda step, the Anaka step, the Sakita step, the Arahant step. It will go through everything and it will be the end of all steps. ไม่ใช่แบบงุ่มง่าม This is not the sluggish way. นี่มันทะลุนิสัยหมดนิสัยตัวใคร This will penetrate through all habits. แค่ค่อยทรงค่อยซึก The habits that you like to sink in, that you like to drown in, that you like to remain in something. ในท่าตีกันหน้าเนี่ยนะ In these 4 aggregates, 5 aggregates, ในรู้ในเห็นในจิตชนิดไหนที่รู้มันอยู่มาตลอด in the knowing, in the seeing, in all types of mind that you are used to remaining within. เนี่ยแช่ทรงดำรงอยู่หมักหมมกับมัน Sinking in, drowning in, remaining in, being stagnating in it. มาตลอดเนี่ยจิตชนิ That ด you keep on remaining in these types of mind. ไหนบ้างล่ะสภาวะชนิดไหนธรรมชนิดไหน The conditions that you're used to being in, the type of dharma that you're used to remaining in. นี่ไม่ยกเว้นเลยลูกก็โพร่งออกเลย There are no exceptions. Just brighten out of everything. จากจิตจากธรรม Brighten out from the mind. Brighten out from the dharma. โพ
พร่องทิ้งจิตพร่องทิ้งธรรม Brighten out and discarding the mind. Brighten out and discarding the Dharma. พร่องทิ้งพร่อง Brighten out and discarding the brightness. เรียกว่าสว่างทิ้งความสว่าง This is brightness that discards the brightness. อันนี้ไม่มีข้อตำหนิ And there will be no stain. ไม่มีตำหนิเลยเกลี้ยงไปเลยวิโมกข์ไปเลย It will be totally cleansed, totally clear. จะเอาลมณ์ไหนมาเป็นภูมิเป็นชั้นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยของประธานตัณหาโมหะ What emotions are you going to take? Are you going to get to be this thing that you want to live in, that you want to be in this realm of existence? ก็ไม่ Just know. จะเอาจิตชนิดไหนมาเป็นภูมิเป็นชั้นเอาความรู้สึกชนิด What type of mind are you going to take as your realm of existence? ไหนมาเป็นภูมิเป็นชั้นเครื่องสถิตเครื่องอยู่ As your livelihood, as your way of living? ของอุปทาน They are all of attachments. ของตัณหาของโมหะก็ไม่ They are all of delusions. Everything just know. มันจะไม่ใช่การคอยอยู่ไม่ใช่การคอยยึดทางจิตไป It will not be about trying to stay, trying to remain in any type of mind. เองพร่องออกรวดเดียวรวดเดียว Brighten out, once and for all. แบบไม่ Like no. พร่องเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปรวมเป็นสภาวะเป็นตัวเป็นตนเป็นตอนได้มันก็ This brightness is not a condition. It's not something that can accumulate into a self, into a you, into a I. ใจมันว่างออกสว่างออกว่าง The body just empties out. ออกแต่นั้นไม่ต้องกลัวเราไปยึดพร่องแล้วมันจะยึดพร่องนะ So don't be afraid that once you brighten out and then you will be attached to the brightness. พร่องออกมันจะไม่ออก Just brighten out and then it will get out. จากกายจากจิตจาก It will get out from the mind, from the body, from any condition, สิ่งเมื่อลูก from all things and matters. แค่นิสัยตัวเองคอยแช่คอยซึมคอยทรง But if you fall prey to your own habits and then you remain in your feelings, you sink within, you drown inside, ในจิตอยู่ในความรู้สึกอยู่ในอาการทางจิตทาง in the conditions of the mind, มันแพ้นิสัยที่คอยเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งเลย this is falling prey to your own habits that keep attaching. นิสัยแห่งอุปทานนิสัยแห่งโมหะ These are the habits of attachments, the habits of delusions. เพราะฉะนั้นเราก็ขยันพร่องออกนั่นแหละพร่อง So you be diligent in brightening out, จากกายจากจิตจากสรรพสิ่ง brightening out from the body, from the mind, from things and matters, มันจะได้ทิ้งนิสัยประจำกายประจำจิตนะ so that you can discard this habit that is specific to the mind, to the body. พร่องนี้พร่องบรรลุแล้ว This brightening out is a brightening out that is enlightenment. พร่องทะลุทะลวงพร่อง It is brightening out that penetrates through everything, บรรลุ penetrating. พร่องทีนี้พร่องแบบไม่เอากาย This brightening out is the brightness that doesn't take or gain in anything. ไม่เอาจิตพร่องแบบไม่เอาสัมผัส It is brightness which you don't try to get the body, you don't try to gain the mind, you don't try to take in the feelings. พร่องแบบไม่เอาอายตนะ It's like brightening out that doesn't try to take or get the senses and perceptions. พร่องแบบไม่เอาพร่อง It is brightening out that doesn't try to gain the brightness. พร่องแบบไม่เอานิพพาน
It is brightening out which doesn't try to attain nirvana. ต้องแบบไม่ได้เอาวิมุตติ It is brightening out that doesn't try to attain enlightenment. มันไม่ใช่เพราะแบบเอาอะไรหรือเพื่อเอาอะไรหรือ It is brightening out that it is not trying to get or take anything. ต้องทิ้ง It is brightening out that discards. มันจึงหมดจดจึงวิมุตติ That's why it is totally cleansed. โอ้จึงเกี่ยงเกลาไม่แฝง That's why it's totally clear. ไม่ได้อุปทานซ้อนเข้าไปในสภาวะลักษณะใด So that no roots of attachment will remain. ใดรวดเดียวอย่างนี้สมุด Once and for all. เอก This is complete. เขาก็ว่องไว And then it's quick. ไม่งุ่มง่าม It's not sluggish. จิตชนิดไหนไม่มีข้อยกเว้นเลย No matter what type of mind, no exception. ทะลุออกให้หมดบรรลุ Penetrate through everything. จากจิตให้หมด Enlighten out of the mind. ไม่มีข้อยกเว้นผ่านให้หมด There are no exceptions at all. Pass through everything. ถ้ามัวแต่จิตชนิดไหนอยู่มันก็เป็นภูมิเป็นชั้นด้วยจิตชนิดนั้นอยู่ If you keep on being something with certain types of mind, then you are creating realms of existence. มันจะจัดภูมิจัดชั้นให้31ชั้นภูมิเนี่ย And then realms of existence will be given to you, these 31 realms of existence. ทรงธรรมประเภทไหนมันก็จะได้ความเป็นภูมิเป็นชั้นขึ้นมาในสังสารวัฏทันที No matter what type of Dharma you keep remaining in, you keep staying in, then you will get that type of realm of existence. มันไม่นอกเหนือชั้นภูมิไปได้ You cannot get out, you cannot go beyond the realms of existence in this samsara. ทรงจิตชนิดไหนทรงอารมณ์ชนิดไหนทรง No matter what type of mind you remain in, what type of feeling you stay within, ความรู้สึกชนิดไหนมันจะกลายเป็นกรรมมัชรูปจัดสรรความเป็นภูมิ then it will become a form of karma, will be assigned to you. เป็นชั้นให้ทันที It becomes a realm of existence for you. ไม่สามารถจะเล่าเหนือความเป็นวัฏฏะภูมิชั้นได้ And you cannot go beyond, you cannot go be greater than the samsara. แต่นั้นเราต้องแบบไม่อย่างเดียวไม่ว่า So you must be no only. ใครไม่ว่าจิตไม่ว่าสรรพสิ่ง No matter the mind, the body, things and matters, โพร่งออกนั่นแหละสว่างออก brighten out. This is shining out. โพร่งออกนั่นแหละคือบรรลุออกอะ Brighten out. This is enlightening out. จากตัวมันเองจากสรรพสิ่งบรรลุ Brighten out from itself. Brighten out from all things and matters. รวดเดียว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  Instantly, once and for all. จะได้ทันแก่จะได้ทันแก่อย่าทรงนิ่งแต่ทรงนิ่งลูกจะแพ้นิสัยตัวแช่ทรงในสติสมาธิ Don't remain in the stillness. If you remain in the stillness, you will lose to this sinking, this drowning in the awareness, in concentration, จิตบะฌานของลูก the meditative power, spiritual power. ทรงนิวรณ์ทรงเวทนาทรงจิตทรงขันธ์มันจะแพ้ If you keep remaining in the niwan, in the sluggishness, sleepiness, if you keep remaining, staying within your elements, your aggregates, you will lose to them. นิ่งก็ไม่เอา Even stillness, don't try to take. นิ่งก็ไม่เอา Even stillness, don't try to take. แบบไม่เนี่ยมันไม่ใช่การเอาทั้งนิ่งทั้งไม่นิ่ง Be like, no, this is not about trying to get stillness or unstillness. และออกห
หมดไม่เสียดายความเป็นภูมิชั้นชนิดละเอียด This will get out of everything. You won't be clinging on to any realm of existence. ทั้งจิตไม่เสียดายในความเป็นภูมิจิตภูมิธรรมชนิดละเอียด You won't be clinging on to this Dharma knowledge or this any state of mind. อยากได้เหรอพรหม Do you really want it? This prom? ภูมิพรหมภูมิเทวดา The prom realms, the angel realms. พอมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยอยากได้เหรอ The human realms. Do you really want it? ที่ไหนก็ทุกข์เท่านั้นแหละ Everywhere is suffering. ที่ไหนก็มีแต่ปริโภคมีแต่ภาระไม่ภาระข้างนอกกับภาระในตัวมัน Everywhere is full of burden. Is full of heaviness. If not burden outside, burden inside. เองในการดำรงทรงจิตทรงธรรม In trying to remain in Dharma, in trying to remain in any type of mind. นั่นแหละภาระล่ะ This is the burden. ทรงจิตชนิดไหนก็จัดว่าเป็นปริโภคเป็นภาระของ No matter what type of mind that you remain in, that you stay within, that is the burden. ของจิตชนิดนั้นแหละจะหลุดอย่างไร How are you gonna be freed? เราไม่อย่างเดียวเรียกว่าจาคะเรียกว่าสละ Just know only. This is called sacrificing. This is called giving up. จากการยึดเกาะในสภาวะจิตทั้งหลาย Give up the attachment in any state of the mind. ไม่อย่างเดียวเท่านั้น Just know only. นั้น Only. มันจึงจะไม่ซ้ำซ้อนนิสัยไม่ซ้ำซ้อนจริต So that you won't go and overlap your habits, your inclinations. ไม่ซ้ำซ้อนเข้าไปในจริตเอง So that it won't go and overlap the habits which already are. จริตแห่งอุปทานจริตแห่งโมหะ The habits of attachments, the habits of delusions. ที่คอยหลงยึดคอยหลงเกาะคอยหลงแช่คอยหลงทรง That keep you deluded in remaining in, keep you deluded in attaching. คอยหลงดำรงอยู่คอยหลงดำเนินคอยหลงเจริญ Keep you deluded in staying with it. คอยหลงดำเนินการทางจิตทางวิญญาณนะ Keep you deluded in managing, in trying to operate or do something with it. เรียกว่านิสัยแห่งโมหะนิสัยแห่งอุปทาน These are all habits of the delusions, habits of attachments. ฉะนั้นเลยอย่าให้มันเป็นลงอีล็อก Don't let it be in that way. เก่า Don't let it fall in the same old pattern. บรรลุออก Enlighten out. บรรลุออก Enlighten out. โพร่งออกกระจายออกกระจาย Brighten out. Spread out. ให้โพร่งออกโพร่งทิ้ง Shine out. Shine out and discard. มันก็ดอกไม้ที่มันบานทิ้งตัวมันเอง It's like when the flowers bloom and then they discard the blooming themselves. บานทิ้งบาน Blooming that discard the blooming. อย่าทรงแม้ลืมตาแล้วอย่าไปทรงตานิ่งนะโพร่งออก Don't keep remaining in. จากตาอีก Get out of your eyes. Don't remain just in the eyes. โพร่งจากความรู้สึก
Brighten out from your feelings. ตาอีก Brighten out from your feelings in the eyes. จะลืมตาแล้วก็ไปทรงตานิ่งอยู่อย่างนั้น Not that when you open your eyes and you keep remaining in what you see in your eyes. มันก็ไม่รอดหรอก If it's this way, you won't make it. คาอยู่แค่หน้าต่างประตูกายประตูจิต You'll just keep remaining. You'll just stop at the windows, the doors of your house. เหมือนคนออกจากบ้านยังไม่พ้นบ้านทันที It's like when a person tries to get out of one's house but cannot make it out of the house. ไม่พ้นหน้าต่างไม่พ้นประตู Cannot make it out of the windows, out of the doors. ตัวตาแล้วมันเป็นทรงตานิ่งทรงตาแข็งทรงความรู้สึกทางตาอยู่มันก็มัน When you already open your eyes but you still remain in the feelings in the eyes. ไม่พ้นจากประตูหน้าต่างกายจิต So you don't get out of the windows and doors of the mind. มันโพร่งแบบไม่ใยดี You have to brighten out like you don't care about anything. เลือดทะลุออกแล้ว This is penetrating through. เหมือนคนเดินออกจากบ้านแล้วก็ไม่ต้องหันหลังเลยนะพระ It's like when a person walks out of one's house and then one doesn't have to turn back to look at it. ออกเลย Just get out. หมดห่วงหมดเยื่อหมดใยหมด End of all worries. End of all sentimental feelings. กังวล End of all worries. โพร่งไว้เรื่อยๆเขาจะออกเอง Keep on brightening out and it will get out by itself. จะคลายออกเองบานทิ้งบานเอง It will relax out by itself. It will be blooming that discards the blooming by itself. มันจะเป็นการตื่นที่ตื่นแล้วออกในตัวมันเองไปพร้อม It is an awakening which will get out of the awakening itself. พร้อมเลยตื่นออกโล่งออกสิ่งเดียวกันทั้งนั้น Awakening out, brightening out, it's all the same thing. แบบออก It is getting out. แบบไม่ใช่การเอา It is not about trying to take or gain. ไม่ใช่เอาจิตเอาธรรม Not trying to take, not trying to get Dharma or the mind. แบบไม่ใช่การเอาแบบออก It's not about taking. It is about getting out. ออกแบบจาคะแบบสละออก It is sacrificing out. It is giving out. เรื่องแบบบวชของจริง This is the real ordainment. อย่าไปมองอยู่แค่ว่าโพร่งจากตัวเองหรือพยายามจะโพร่งออกจากตัวเอง Don't just look at and try to brighten out just of yourself. Brighten out of yourself. Brighten out from the self. Not just that. ได้หมายถึงสรรพสิ่งพร้อมกัน But it means all things and matters at the same time. จากในจากนอกคือโพร่ง Brighten out from inside and outside. ออกจากพร้อมกัน Brighten out at the same time. โพร่งจากตัวมันเองและจากสรรพสิ่งคือ Brighten out from itself, from yourself, and from all things and matters. สิ่งเดียวกันคือ This is the same thing. โพร่งเดียวกัน This is the brightening out. ออกพร้อมกัน Get out at the same time from everything. ถ้าจะไปจ้องออกจากตัวมันเองมันก็ไม่ได้ออกหรอกให้ตัวจ้องออกจากตัวมัน If you focus only on getting out of yourself, this is not really getting out because of this focus, this looking at yourself. เองเนี่ยมันก็คือการที่วนเวียนอยู่กับตัวมันเอง This focus is your circulation within yourself.
การที่จะย่องออกจากจิตมันก็คือการวนเวียนอยู่กับจิตตัวเจ้า When you focus on trying to get out of the mind, this focus is the circulation in yourself. กับจิตนั่นแหละวนเวียนอยู่กับจิต And you keep circulating in the mind. ต้องหมายถึงสรรพสิ่งด้วยพร้อมกันในเนาะ You have to get out of all things and matters also at the same time. นอกเรื่องเดียว Once and for all, immediately, right away. ทุกอย่างคือตื่นทุกอย่าง Everything is awakening. อย่างคือโพล่งอย่างนี้ Everything is brightening out. มันจึงจะไม่วนเวียนเฉพาะกายเฉพาะจิต So that you won't just circulate within the body or within the mind. ในหรือนอกนอกหรือในเฉพาะ Circulating inside or outside. ไม่เฉพาะ So that it won't circulate like this. โพล่งออกไปพร้อมกันในนอก Brighten out at the same time, inside and outside. จากในจากนอกพร้อมกัน Brighten out from inside and from outside at the same time. แต่นั้นในส่วนไหนที่พยายามจะมุ่งออกจากกายจากจิตนั่นน่ะมันก็ยังวนเวียนอยู่กับกายกับจิตเหมือน So for any part of you that tries to get out of the mind or body, then that part is still the circulation in yourself. เติมเพราะอะไรเพราะมันเป็นการหลงเฉพาะเข้าไปแล้ว Why? Because it's already deluded to remain in it. การพยายามจะออกจากจิตมันก็คือการพยายามที่จะวนอยู่กับจิตนั่นเอง In trying to get out of the mind, it is circulating in the mind. มันต้องนอกในพร้อมกันนะลูกทุกอย่าง You must get out from inside and outside at the same time. ก็คือโพล่งทุกอย่างคือตื่น Everything is brightening out. Everything is awakening out. ออกทุกอย่างคือโพล่งออก Everything is brightening out. อย่าห่วงรู้อย่าห่วงญาณ Don't worry about what you see, what you know. อย่าห่วงเห็นอย่าห่วงเข้าใจไม่เข้าใจ Don't worry about understanding or not understanding, งั้นไม่รอดนะ or else you won't make it. ลูกผ่านทิ้งเลย Pass through everything. ส่วนจะกลับมาใช้เป็นใช้ไม่เป็นใช้ได้ไม่ได้สิ่งนั้นไม่ต้องสอนหรอกมันจะเป็นเอง And whether you can come back and use those aggregates or not, I don't have to teach you that. It will happen naturally by itself. ผ่านตัวรู้ให้ได้ซะก่อนไม่ Pass through the knowing first. ดีๆดูนะที่โพล่งออกนะโพล่งออกแล้วมันออกนะที่โพล่งออกจากตัวมันเองสรรพสิ่งไปพร้อมๆกันเนี่ย Brightening out from itself and also from all things and matters. มันออกจากตัวเองทุกที This will get out of it. This will get out of itself every single time. ทุกครั้งเลยที่โพล่งเลย Every time that you brighten out. ออกจากวังวนในกายในจิตในรูปธรรมนามธรรมทุกครั้งเลยที่ It will get out of the circulations, cycles within the mind, within the body, the abstract forms, the concrete forms, every single time. โพล่งออกนะ
this brightening out. เป็นนัยยะแห่งการบรรลุทั้งนั้น This is the essence of enlightenment, child. ถ้าลูกอยู่กายอยู่กับจิตมากเกินไปเดี๋ยวก็จะไปโลกเวรโลกกรรมกรรมก็จะออก If you keep remaining in the body, in the mind for too much, and then karmic diseases will occur, then karma will show itself. ทีนี้ก็มันจะแปลกประหลาดไปเรื่อยๆกายเป็นอย่างนั้นจิตเป็น And then it will keep on being weird. อย่างนี้มันก็จะแปลกประหลาดมันก็แปลกประหลาด The mind will be this way and that, and it will start to be weird. ไปเรื่อยๆอยู่กับกรรมอยู่กับเวร You're staying with karma and with karmic difficulty. ฐานที่ตั้งของกรรมกายจิต The body and the mind is the foundation of karma. It's the place where karma shows itself. ฐานที่ดำเนินการของกรรม It's the center point of operation for karma. วนเวียนอยู่กับกายกับจิตกรรมเวรกรรมเวรกรรมเวร If you circulate just within the mind and body, then you keep on being something with karma and karma and karma. ลูกบรรลุออกจากปกติของลูก Enlighten out from what is normal for you. ไอ้ปกติที่มันดูมันรู้มันเห็นมันนึกมันคิดมันปรุงมันแต่ง What is normal for you that you like to see, to hear, to know, to understand. มันได้ยินมันได้ฟังได้สดับได้เคลื่อนไหวไปมากริยาโงก That you get to move around your normal way of moving, of doing this and that. ซ้ายโงกขวาโงกหน้าโงกหลังจะยืนจะเยื้องจะ Standing, tilting your head here and there. ก้าวจะนั่งหรือจะนอน Stepping, เรีย walking, กว่านี่ sitting. เป็นปกติของลูก What is your normal way of doing? นี่ลูกบรรลุออกจากความเป็นปกตินี้ Enlighten out of this normal thing. นี่โผล่จากความเป็นปกตินี้ Brighten out of this normal thing. ไม่ใช่อยู่กันแบบปกติ Not just staying and living with this normal thing. ไม่ใช่ต้องปกติแล้วคือใช่มันไม่ใช่ Not that when you do your normal thing and you think it's right. ใช่นะอันนั้นมันเป็นความหลงชนิด This is a delusion. ปกตินั่นแหละ This is a delusion of the normal type. มันก็ยังเป็นความหลงอยู่จะหลงแบบปกติ It is still a delusion, but a delusion of normal type. อย่าคิดว่าธรรมดาธรรมดาแล้วใช้ได้นะมันยัง Don't think that when you feel normal that you are normal and then it will be okay. ไม่ใช่นะลูกมันก็ยังเป็นความหลงแบบ It's not like that, child. It's still a delusion. ธรรมดาธรรมดานั่นแหละ It's being deluded in what is normal. บรรลุออก Enlighten out. ออกจากปกติ Penetrate through this normalness ที่เป็นอยู่นั่นแหละ that you are. โลกมีความตื่น Brighten out of the awakening. ดอกไม้บานออกจากตัวมันเองจากตัวมันเองนั่นเลยลูก The flowers bloom out of themselves. Out of themselves, child. ก็แค่โผล่ออกจากตัวมันเองนั่นแหละดอกไม้บานออกจากตัวมันเอง So just brighten out of itself. เองออกจากตัวมันเองนั่นเลย Out of itself.
จากตัวมันเองแห่งรู้จากตัวมันเองแห่งกำลังเห็นอยู่ from the self in the seeing, in the knowing, จากตัวมันเองแห่งการรู้อยู่ from the self in this knowing, จากตัวมันเองนั่นเลยหรือเพราะ from this knowing, from itself, ออกจากตัวมันเอง brighten out of itself, เกิดบานจากตัวมันเอง bloom out of itself. When it starts to remain in something, to keep within something, then brighten out again. Spread out, brighten out again. Don't let it remain. Don't let it keep inside. In the old way. Brighten outside, brighten inside. Not just focusing and trying to brighten out of the mind. When you feel you're not light, when you feel you're sticky and you try to brighten out of the mind, this is still circulating within. Outside, inside, at the same time. Not before, not after. At the same time. So that you won't take sides. Not that you try to get out of the mind first, or get out of the body first, and then you'll get out of other things and matters. Not like that. This is being biased, and then you won't pass. Do it at the same time. Inside and outside be like no at the same time. And then it will be beneficial at the same time to all. Don't use your bias. Don't take sides. Don't be specific. It's not about being specific. When you brighten out, it means both outside and inside at the same time. From outside and inside at the same time. Don't be specific. Don't take sides. Or else you will, in the future, you will have to try and drop this habit of being biased. Like that, at the same time, like that. And then you won't feel difficult. Not that outside one time, inside one time, not like that. So that you will drop this habit of being biased at the same time also. At once. Not that you have to try and drop it later on.
มันไม่มีลักษณะที่จะสละอะไรก่อนสละอะไรหลังคำว่าสละคือเพราะ There is no characteristic of trying to sacrifice this thing first and sacrifice another thing later. พร้อมกันต้องฟังในยะดีๆ You have to listen to this essence well. หมายถึงอะไรก็หมายถึงทุกอย่าง What does it mean? It means everything. อย่างทุกอย่างคือตื่นอย่างนี้เป็นต้น Like everything is awakening. ทุกอย่างคือตื่น Everything is awakening. อย่างเนี้ยมันจะไม่ตื่นเฉพาะที่กายหรือตื่น Like this, and it won't be awakened specific to only the body เฉพาะที่จิต or specific to only the mind. มันจะหมายถึงตื่นตาหูจมูกลิ้นกายใจ But it will be awakening out of all the senses of everything at the same time. ในนอกมันจะตื่นพร้อมกันเลย Inside and outside simultaneously. อย่างนั้นเรียกว่าตื่นสว่าง This is awakening the bright way. ถ้าตื่นเฉพาะมันไม่ใช่ความสว่าง If you awaken specifically, then it is not bright. มันติด It will be stuck. พร้อมกัน You must do it at the same time. ไม่ก็พร้อมกันทุกอย่างคือ When you know at the same time. ไม่ใช่ตัดในทีตัดนอกที Not that you cut inside one time and then cut outside another time. ตัดอะไรก่อนตัดอะไรหลังไม่ Or cut this thing first or cut another thing later. ใช่ Not like that. คำว่าตัดก็คือพร้อมกันเลยทุกอย่าง The word cut, it means everything together at the same time. อย่างคือไม่ Everything is no. น่าจะได้ทันแก่ถ้ามัวแต่ก่อนมัวแต่หลังอยู่ก็แก่ชิงแก่ไปเรื่อยๆ If you keep on doing this thing first and cut off this thing later, and then you'll just grow old. แก่หนีไปเรื่อย You keep on growing older and older. ๆตายแล้วตายอีกก็ยังไม่จบ You die for many times already, and still it's not over. ทุกอย่างคือโพล่งอย่างนี้ So everything just brighten out. ทุกอย่างก็ตื่น Everything is awakening out. เรียกว่าพร้อมกันแบบไม่ใช่ก่อนหลัง This is at the same time, simultaneously, no before, no after. มันจะมีผลไปถึงการโปรดสังสวัสดิ์ด้วยว่าไม่บรรยะบรรยังไม่เลือก This will also give its effect about blessing in the samsara. รักหักนิจัง You won't be choosing what you like or what you dislike. เลือกฉันเลือกถูก Or you won't be choosing the realm of existence that you favor. มันจะมีผลทำให้เป็นอธิวาสนาในการโปรดแบบกว้างขวางไปด้วย It will result in this great blessed fortune in blessing widely. ด้วยเองโดยปริยาย It will happen naturally. โลกจากสรรพสิ่ง Brighten from all things and matters. รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายพร้อมกันเพื่อบิด The taste, touch, smell, all the senses, it will be instant. It will go right away at the same time. เดียวไม่ใช่ไปละเสียงทีละรูป Not that you try to drop sound and then you try to drop form ทีละกลิ่นทีละ and then you try to drop smell, รสทีไม่ then you try to drop taste. ใช่อย่างนั้น Not ไอ้ like อย่างนั้น that. เรียกว่าเฉพาะเจาะจงก็ That is called being specific.
ต้องมาหลงทิ้งเฉพาะเจาะจงอีก And then afterwards, you will have to be deluded into dropping this specificity. ตัวหลงเฉพาะเจาะจงหนึ่งก็ต้องมาทิ้งมันอีก This being deluded in a specificness, then you'll have to drop it later. หลายจังหวะหลายขณะ There เร็วไม่ฉับพลัน too many steps, too many stages. This is not being instantaneous. นี่ก็พร้อมๆไปเลยลูกเสียง So do it together at the same time. ที่เราสัมผัสก็ Sound, form, taste, smell, touch. ไม่เลย Just know. ทุกอย่างก็ตื่น Everything is awakening. แบบไม่ Like no. ทุกอย่างคือโพร่ง Everything is brightening. แบบไม่ Like no. จะได้ไม่มัวแต่ไปหลงติดตัววิเวก So that you won't be deluded in solitude. จะได้โปรดไปพร้อม This is blessing together at the same time. จะได้ไม่มัวแต่ไปหลงติดตัวสมาบัติ So that you won't be deluded into concentrations, levels of concentrations. จะได้เป็นการโปรดไปพร้อมเลย So that it will also be blessing at the same time. ทุกอย่างก็ตื่น So everything is awakening. แบบตื่นแบบไม่ Awaken out like no. มันจะไม่ยึดไปเอง And then it won't be attached by itself. พร้อมกันทั้งหมดรูปเสียงกลิ่นรส Together at the same time. Form, sound, taste, smell, touch. เราสัมผัสกายจิตในนอก The mind, the body, inside, outside. มันจะไม่ยึดไปเองเพราะ It won't be attached by itself. พร้อมกันทั้งหมดทีเดียว Together at the same time. เว้นแต่ว่าลูกหันเหมาแช่อยู่ในสภาวะจิตใหม่อีก Except if you turn back and then come back to be remained in a state or condition of the mind. อย่างนั้นก็มีก่อนมีหลัง Then there will be a before and an after. มีหลงติดโมมีหลงยึดในภายในอีก And you'll be deluded into attaching within. แต่นั้นไว้ใจไม่ได้ทั้งนั้นจะจิตแบบไหนใจอย่างไรไว้ So you cannot trust anything. No matter what the mind is like, what sort of the mind is, you cannot trust it. ใจไม่ได้มันภูมิชั้นทั้งนั้นแหละมันเป็น They are all realms of existence. เพราะเป็นชาติทั้งนั้น It creates lifetimes on end. เป็นสภาวะทุกข์ทั้งนั้นแหละ They are all conditions of suffering. ไว้ใจไม่ได้ You cannot trust it at all. ให้พอใจนิดพอใจหน่อยในภาวะชนิด Even a little bit of satisfaction in certain conditions, ใดมันก็จัดภูมิชั้นให้ทันที then realms of existence will be given to you right away. ลูกก็ต้องไปเวียนวนใช้เวรใช้กรรม And then you have to circulate in karma, in paying back karma, ในภูมิชั้นนั้นๆต่อ in those realms of existence, on and on. อีกมันต้องแบบผู้โปรดสัตว์ไปได้ทุก You have to be like a blesser, ชั้นทุกภูมิ
who can be in any realm of existence. นรกก็ไปได้ Hell, a blesser can go to hell. ไม่ใช่ไปได้แต่สวรรค์ Not that they can only go to heaven. เจอเปรตเข้าไปก็เบะหน้าเจอนรกเข้าไปก็แยก Or when you see hungry ghost, when you see hell realms and then you make a face สแยะอะไร and then you scorn. สำหรับผู้โปรดแล้วเนี่ยไปได้หมดทุกชั้นทุก For blessers, they can go to any realm of existence. โอมนอกจากว่ามันยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ Except only if they cannot clear themselves just yet. มันก็ไม่ได้ Then they cannot go. มันยังตัวเองอยู่ยังเฉพาะอะไรอยู่ If they are still themselves, if they are still specific to something, มันต้องแบบตัดสรู้พร้อมตัดพร้อมกันทีเดียว it must be enlightened together at the same time. ตัดสรู้พร้อมคือตัดพร้อมกันทีเดียว It must cut off everything together at once. ตัดสรู้พร้อมไม่ใช่ว่าให้รู้พร้อมนะมันตัด By enlightening together at the same time at once, it's not about knowing. พร้อมกันทีเดียวทั้งหมดเดินก็โผล่จากการเดินไม่ใช่เดิน When you walk, brighten out of your walking. เดินแล้วงมเดินแช่ Not that you walk and then you keep circulating, sinking inside. เดินนับก้าวนับยัก Like walking and counting your steps, นั่งนับชั่วโมงนับเวลา counting the time, counting the hours. ไม่ใช่เดินแบบติดแบบยึดแบบเดินแบบ Not walking like trying to attach, like trying to. หลงอย่างนั้น This is being deluded. เดินปกติเดินยังไง When you walk, how do you walk? นั่งอย่างไรปกติ How do you sit normally? นอนอย่างไร How do you sleep normally? ถ้าโพร่งจากนอนโพร่งจาก Brighten out of the sleeping. นั่งโพร่งอย่าง Brighten out of the sitting. ยืนโพร่งจากเดิน Brighten out of the standing. เดิน Brighten out of the walking. จากการคู่เหยียดเคลื่อนไหวจากอริบท Brighten out of your movements. ที่มีที่เป็น Brighten out of what you are. ปกติเป็นอยู่กันอย่างไร How do you normally live? เราก็เตือนจากที่เป็นอยู่อย่าง So you brighten out from what you normally are. นั้นโพร่งจากที่เป็นอยู่กันอย่างนั้น Brighten out from how you normally live. ไปพร้อมเลย At the same time, ตื่นพร้อมโพร่งพร้อม brighten out, awaken out. กันไปแล้วมันจะไม่งม And you won't be circulating inside. ไม่งมมาที่ปกติของทุก So that you won't be circulating in what is normal for everyone. คนที่มันปกติอะไรอยู่ปกติแบบไหนความเป็นไปของกายของจิตวิถีชีวิตแบบไหนปกติของทุกคนแบบไหน